Xibo stipau dom. Ech poi Zauber. Hat schun i. Ja. Hat schun i. Pass auf. Jetzt kriegst du gleich einen Kill, oder? Was? Gott, der hat keinen Verwandten im Fußball, schau hin. Komm mal ja los. Möcht er hier, nur mehr. Mir gleich. Mitchell. Mitchell kann auch gehen. Aber wo ist die? Ja, da bin ich Mitchell auf den. Dann können wir Mitchell. Gehen wir hier Fischergeschäft? Ja, da hinten im Geschäft, ja, genau. Zum Loot. Ich glück zum Loot. Ich glück auch zum Loot. Ja, da hin, schau hin. Ja, gut, im Wasserturm is nix. Schon mal gut, braucht sich kein Mensch aufbauen. Hey! Bin ich jetzt da gekommen? Da, na, da. Sollst aufbauen? Ja, bei mir is einer, aber das ist Jetzt geht er da auf mit den Kisten. Kann ich glauben. Ich baue dann noch Falle, ja. Ja, alle gucken. Was war? Nein, nein, was safe, oder? Ja, war gar nicht drin. Ja, was haben? Wie gibt das ab? Nein, ich hab eh überhaupt nix. Ja, dann. Es liegt aber gleich noch umeinander. Wo bist denn du schon wieder? Wo denn? Wo denn, hä? Ja, du bist wieder. Jetzt geh ich wieder in die nächste Häuser, wo zu viel. Mir is einer, gell? Ich kämpf grad wie blöd. Ja. Ah, ich hab mich schon. Infos, Alter. Ja, ich hab Im Lastwagen drin, oder wie? Ich hab fast down gehabt, der hat immer von, ja. Ja, hinterm Lastwagen is er. Das war One-Shot auf jeden Fall. Easy. Ja, hups nicht, aber. Ja, genau. Alter! Hey, der haut wieder ein Ding aus, hey. Hast nicht Angst gekriegt. Wir möchten zuschauen, Schlaghusi, Bäder oder Hackfresse? Alle, oder? Ich triff wieder nix. Ich bleib wieder hängen. Scheiße. Einer is unten, gell? Nix mehr down, oder was? Jetzt geht wieder mit. Oh, der steht mit mir. Was is jetzt das? Was is jetzt was? Ja, da geht's dazu. Oh, Headshot. Sauber, Pappuse. Kommt noch einer. You one down? Da is noch einer. Da is noch einer. Hinter der Ruine. Zwei. Ich kann nix mehr bauen. Ich hab keinen Schuss mehr. Cool. Jetzt läuft er hier, holt seinen Loot. Absolute Noobs. Down. Ja, jetzt hab ich nix mehr zum Bauen. Jawohl. Jawohl. Alter, drei Kills. Na, voll easy, oder? Das is wichtig. Das is wichtig. So, was haben wir da jetzt alles? Du meinst, was Medipack reinhauen? Na, tu ich grad. Aha, dann nehm ich das noch mit. Ja, es sind eh zwei noch. Das da. Ach, die brauchst du. Was? So. Ich leb auch nimmer. Das sind ja die anderen. Was haben wir denn jetzt da alles? Ich und der Hackfresse haben wir hin. Es lebt nur noch Pappuse und der Peter. Die haben's crazy. Fünf Schuss, da ein Schuss. Da steht da sechs, das Peter drei Kills, Pappuse ein, Hackfresse ein, ja, meist null. Normal hab ich immer die meisten, aber is ja wurscht. No Dampf. Es is schon mal der Peter, der die meisten hat. Oh, da liegt der Sniper. Zone kommt nicht. Ja, voll in der Zone. Ja, voll in der Zone. Alle. Das brauch ich. Können wir uns abgeben zur Not? Naja, warte mal. Ah, da waren sie auch schon. Haha. Ah, da waren sie auch schon. Chillig. Gibt's ja nicht, dass die schon wieder da waren. Anscheinend doch. Ah. Minus 10 Schuss. Normalerweise Mundkisten, da is eine. Ja, Dusty, oder wo möchtest du hin, oder? Irgendwas ist nicht. Dusty mit. Sag nicht, dass ich lauter ohne Schussgruppe. Was, Richtung Tomato hinten, ha? Ja, gut. An der Containerfabrik vorbei, an der Container-Dingsbums da vorbei. Ja, einen geilen Hammer. Babusi, zeig mir den Hammer. Wo is er? Ja, Fassel. Das is ein Alufassel. Karmelitname oder irgend so. Wo gibt's Alu-Bier? Wo gibt's ein Bier? Was ist das? Is da noch der Haufen gehen? Okay. Was haben wir da? Was habt ihr da wieder angestellt? Was? Was habt ihr da wieder angestellt? Gestern war Summenfeier bei uns. Tun's in Berg oder wie? Ja. Jupp. Oha. Zuerst beim Wirt Fußball geschaut und dann Summenfeier. Ha? Den Hammer hab ich nicht, ne? Hast du ein gescheites Feuer gehabt? Ja, die Lampen müssen anbrennen am Feuerwehrhäusl, wir hätten beinahe das Feuerwehrhäusl angehängt. Einer verzählt, dass sie es echt gelöscht haben wie blöd, weil es so heiß geworden is, weil der Wind da so blöd hingegangen is. Dann hab ich den Kommandant gefragt, so, was war? Nein, nein, nix, nix. Sag ich, ja, das hab ich aber anders gehört. Was, das werf ich noch? Die ganze Lampe is aber schwarz vom. Habt ihr das Feuer gesehen? Aber richtig nicht, oder wie? Wo wart's denn da wieder? Da war ein blauer beim Wirt gesessen, oder? Was war was? Draußen liegt eine blaue Pampe. Hab ich, Tactical Blau. Besser geht's nicht. Wo hast du den großen Slurp? Ja, den hab ich mir schon. Ach so. Warum sagst du mir's denn dann? Ja, weil ich mir gedacht hab, hey, dabei war ich selber noch nicht voll. Ja. Schieß, Peter. Ja, gut. Gott, der hat keinen Verwandten im Fußball, schau hin. Schau dich so. Er trifft das Tor nicht vor Meter. Wo ist der? Ja, oh, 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 oh! Alter, hilf! Schnell! Wir müssen das aber schießen! Schnell, gib! Ja, ich bin Alter, schau hin, was die gebaut haben! Jetzt fällt's runter! Hat schon hin! Ja. Hat schon hin! Ja, pass auf! Kriegst du einen Kill, oder? Was? Vier, fünf Kills, oder wie viel hast du jetzt da gekriegt? Das gibt's ja nicht. Alter, was war denn das jetzt? Leck mich am Arsch. Die Noobs, Alter. Haben die sich a Skybase gebaut, jetzt schon. Holt euch den Loot, Leute. Ja, sind wir grad am Weg. Ich bin schon unterwegs, aber ich weiß nicht, wo. Ah, leck, das muss ich unbedingt clippen. Das muss ich clippen. Leck, Alter. Mit dem haben sie nicht gerechnet. Ja, stimmt, das kann's ja. Ah, da is er, oder wie? Das war für a große Base, die können schon ein wenig auseinanderstehen lassen. Ja, vor mir liegt auch noch ein Loot. Nur jetzt erst mal das da rein da. Ach, das bleibt jetzt oben liegen, oder was? Ach du Scheiße. Mann! Hast du den am Boden? Jetzt pass auf. Ja. Ja, gut. Ja, weil die runnergefallen sind von der Base und das Zeug is am Baum gelandet und wenn's den Baum umhaust, bleibt das in der Luft liegen. Ja, die haben ein Baumhaus gebaut. Ja, ich kann schon nichts mehr aufnehmen, drum. Wo ist das Zeug? Ja, weil's blöd waren. Der Babusi hat's kaputt geschossen. Nein, da war's. Weiß ich. Ja, ja. Ah, ich kann kein Holz mehr aufklauben, drum. Ja, ich auch nicht mehr. Ja gut, die haben von da hinten Vierer gebaut, die werden einen Devil gehabt haben, ne? Vielleicht liegt da weiter vorne auch noch was am Berg oben. Da ist noch, nein, ist da noch was oben? Ja, easy. War easy. Ja, da liegt noch ein wenig was rum. Ja, da ist ein riesen Base gebaut jetzt. Ja, waren das nicht die? Ein riesen Base aus. Hey, da gibt's für 300 Holz ein großes Slurpee. Da liegt Holz. So ein kleiner Zufall. Ja, ich hab 999. So, echt, da haben die so viel abgebaut gehabt, oder? So. Kannst du einen kleinen mitnehmen? Ja, kann ich. Ja, passt. Was ist dann? Babusi kauft sich was schon. Slurpee, du bist eh voll. Ja, aber da kann man immer brauchen, wenn man so viel hat, ne? Ja, stimmt, wenn man so viel. Ja, warum hat er sich keinen Sniper gekauft, gell? Sniper, oder? Ah, ja, oder Jagdgewehr, schätze ich. Ja, das hat der Armin, ja, gell, der Jagd. Ja. Oder Jagdgewehr. Ich kaufe noch mehr einen Slurpee. Echt, oder? Hast du noch mal 900 Holz, oder was? Ja. Was haben denn die abgebaut? Das ist ja Wahnsinn. Also ich hätt auch 999, wenn's war. Ja, hol halt auch was. Wie viel kannst du mitnehmen? Zwei. Ja, haben wir schon wieder. Muss ich die Kleinen liegen lassen, das ist auch nix. Ja, lass die Kleinen liegen. Vier große. Ja. Weil er schon einen Sniper hat. Ja, lass gehen. Gehen wir Richtung Zone. Ja. Weit haben wir noch nicht. Haben wir noch nicht, ne? Ich muss aber trotzdem immer wieder ein wenig abbauen, ne? Tu dir mal Sniperschuss, ja. Man muss ja nur sagen. 11 noch. Ja, wenn wir da am Berg rauf gehen, schon haben wir den Peter wieder eingeholt mit den Abschüssen. Das war so geil. Ganz Team ausgerottet, sag ich nur, ne? Das muss ich echt online stellen, weil das so lustig ist, ey. Normal müssten sie das bei BBC Trolling oder so, so die lustigen Fortnite-Szenen, gehört das normal hingeschickt. Oh, da hinten laufen sie. Ah. Rauf is er. Ja. Baut sich gleich was. Ach, ich hab noch anders eingestellt. Oh. Da rechts ist Feuer, das. Ah, komm, komm, das gibt's doch nicht. Brauchst du Medipack dann? Ja. Peter ist. Ich glaub, die hast du jetzt gekauft, ne? Nein, hab ich nicht. Da waren irgendwo ein anderes Auge. Da hinten steht er am Berg. Jetzt geht er runter. Alter, sauber. Wie viel hat denn das abgezogen? Ah, fuck, der steht so schön da, hey. Der is wieder weg. Wo schießt du hin? Da hinten, Peter, auf S, auf S. Achtung, Kommandant. Da. Mann, ich hab... Nein, weiter links, weiter links, weiter links, weiter links. Jetzt hat er die wieder, die. Ich hab keinen Schuss mehr. Ja. Bist du schon wieder? Ja, ich kann aber abgeben. Ein Medipack hab ich noch. Oh, nicht so weit. Da schau her. Jetzt hat er einen Schuss runtergelegt für den Sniper. Okay, das. Hast du das gesehen, das war doch kein Hit, nicht? Hat er einen Sniper-Schuss gelegt. Lauf, Peter, gell? Ah, fuck, war der knapp. Der steht da hinten, gell, und baut sich nix. Ja, ich weiß auch nicht, irgendwie bugt's auch nicht. Ja, es buggt schon. Jetzt wieder One-Shot. Jawohl. Ja, das der war allein. Jetzt machen die anderen Auge. Ja. 45 Sekunden haben wir noch bis zur Zone. Ja, bist du noch da? Ja, ich bin noch da. Sagt nix mehr. Ich bin konzentriert. Und wir dürfen mal in die Zone gehen. Ich muss erst mal wissen, wo der herschießt. Ah, fuck, jawohl. Getroffen. Sauber, Peter. Jetzt weiß ohne Ende. Wo wären denn eigentlich die anderen alle so? Ja, der healt sich grad, der Kamerad. Ah! Ah, jetzt muss ich noch, noch, noch. Aber müsst eh losgehen, weil die Zone kommt. Zone kommt, der darf jetzt einen Slurpee einhauen. Also, ich hab nix mehr zum Healen. Nur mehr einen Kill gekriegt. Jawohl. Jetzt haben's noch vier. Müsst ihr euch den Loot holen, ja. Ja. Die holen sich einen epischen, mit Sicherheit. Jawohl. Oh, blaue Tactical, Peter. Alter, ist das ein Base. Ich nehm lieber einen Granatwerfer mit. Ja, stimmt, aber hast du gar nix auf den Natten, oder? Ja, da hat's jetzt eh super in der Zone. Fahr mal Base. Ja, lass dir Zeit. Ah, die Zone ist wieder weiter vorne. Ach, wo han die Pisser? Das gibt's ja nicht. Ich geh jetzt Richtung Zone. Da unten läuft einer. Wo ist da unten? Ah, ja. Ah, direkt unter euch, ja. Getroffen. Wenn noch mehr da sind wahrscheinlich. Ja, da unten. Aber ich glaub, das sind Noobs, hä? Ah, ich brauch zuerst, ich brauch die Waffe. Ja, nur mehr einen down. Ja, das schafft's, hey. Die haben überhaupt keinen Plan. Jawohl. Down, down. Einer ist's noch, Leute. Alter, ich hab sieben Kills. Sauber, Peter. Hast du die goldene Shotgun, die schwere, oder was? Nein, die lila nicht. Ist noch einer. Wo ist der? Ist er da, oder was? Pass auf, Falle. Sei mal ein wenig ruhig. Okay. Alter, goldene. Hat ja eine geile Base jetzt, ha? Jetzt hör ihn, der hat geschossen. Ja, schau mal. zum M16 irgendwo. Peter, bau da was. Ja, ja. Andere Richtung. Irgendwo campt der hundertprozentig. Ja, scheiße. Wo is denn der Sack? Das gibt's ja net, Alter. Na. Jetzt hab ich ihn gehört. Hast du ihn gesehen, oder was? Ja, aber ich schieß mal ein wenig. Warte mal, da is er, da is er, hinterm Stor. Hinterm Stor sitzt er. Jawohl! Epischer! Hast den Headshot gesehen, Alter? Sauber, Alter. Liken und kommentieren, ein Riesenthema.